poco columpiado, ¿eh? Ahí va. Bueno, tenemos que empujar. Oh, me dio pa todo. ¿Saldrá? Sí, sí, sí.